Ok. I hun nangnangte i pai mah in ah, tuni in ah i programte themcik khat pulakna hong nei nuam ing. Patna la dingin ah ZBC 387 lamakai Pa Mung in ah na zon kholsak un la, a huam thunget ngetsak dingin ah Pastor Thu Mung, sumpi hanthawnsak dingin ah hiah ka Pu Mung in ah sumpi hong hanthawnsak dingin ah, sumpi don sungin ah Thangthang la na kiginsak un la, tua khit ciangin ah Tunu Aw Nem la na kiginsak un la, tua ciangin ah AY khangnote in ah la pawl hong saksak dingin ah, tua khit ciangin ah Divine Service Sia Mang Pu hanthotna ZBC 320 hun neipa lungdam kohna tawh hunte a hial bawl hi ding hang. Tu in ah a masa penpen in ah hih ZAC ah khatvei kong kikhopna ahi a ci khempeuh in ah hehpih takin ah hong dingin ah i minte, Kawlgam ah i omnate, i biaknate khatvei hong kipulak in ci-in ah pawlpi min in ah kong zawn uh hi. ZAC pawlpi ah khatvei kong kikhopna hi. Min, Kawlgam ah i omna, i pawlpi, tu laitak Malaysia i omna. Ka min pen Sian Nuam. Kawlgam ah ka omna pen Sawbua. Sawbua. Kei hiah ka pawlpi pen ZCA. ZCA. Thank you. Tu laitak Malaysia koi om? Pandan Jaya. Pandan Jaya. Ok, nungak lai maw, nupi? Nungak lai. Ok, khangnote in khut beng ziahziah vo. Ok, lungdam ei. Kei ka min Nem Nu, Pangpi veng pan maw, Kawlpi pan. Pawlpi? Pangpi. Pawlpi Adventist. Ok, lungdam. Kei ka min Cing Lek hi. Ina, ko i hih Malaysia ka tenna uh Center Park hi maw. Ina, Kawlpi ahih leh bel Pangpi veng Seventh Day Adventist Church ah kikhawm uh. Ok, lungdam. Kei ka min pen Sangpi hi ina, ko teng thum unau maw, ko omna uh kibang ei. Ok, lungdam ei. Kei ka min pen Lun Bawi hi ina, ko Taikua pan. Ina ka nu tawh ka pa tawh hih tengah hong paipak maw, hong hawhpak hi ung ei. Ok, lungdam ei. Kei ka min pen Nu Cing, Cin Go Cing hi, hong thei zong om Nu Cin, i Taikua pana, Khaikam pana hong pai hi ung ei. Hello. Lungdam ei le, kei ka min pen Sia Pau Suan Mung a kici hi ing ina, ko dena, innkuante hong gen mah bang ina, Khaikam pana hong pai hi ung ei cih tua hong gen nuam ing. Hei, nak takpi ina lungdam ei, vekpi pipi ina khut beng ziahziah ni guai. Lungdam mahmah hi. Hiah ZAC pawlpi ah member zong kilut thei ina, nidang ciangin zong Sabbath sim ina zingsang 11 pan nitak nai 5 le dang zong biakpiakna kinei den hi cih. Tua bek tham lo ina khualzin a hong bangten zong mailam hun ah hih ZAC ah tha hong pia a, Khazih sungah i kipumkhat ding khatvei pawlpi ai-awh ina khatvei kizawn nuam hang. Topa mimal kim thupha hong piasuk ta hen. Tu ina patna la ding ina ZBC 387 lamakaipa i lamakaihna tawh patna la sa ding hang a, a huam thu ngetsak ding ina Pastor Thu Mung cial ding hang. Tapidaw i mu nawn ken ci Topa min phatna ding lamen nei khawm ni. Tapidaw i mu nawn ken, mingana sem thei lai sem, hun zepin ding mawk ing maw, Topa in thu hong pia leh, pai in sem, pai in sem ding kipan ni, pai in zong, pai in zong, a mangte gun, a mangte gun, khuamialna, na it ding hiam? Hong sawlna na um zo diam? Sapna teng a kiang ngen in, hong sapna na nial ding maw? Pai in sem ding kipan in, pai in zong a mangte gum, khuamialna sum maw nei mi, tua pawi-ah hong paipih in. Na sansa bangin um in, hong tanna in nungta in. Amah ah bek hi den in, sepna tawh upna lakin, pai in sem ding kipan in, pai in zong a mangte gum, khuamialna sum maw nei mi, tua pawi-ah hong paipih in. Singlamteh i puak ding om, kham luk uh na khuk nuam leh, na to mai sawt ding, ka hun tawh a nite tawh, pai in sem ding kipan in, pai in zong a mangte gum, khuamialna sum maw nei mi, tua pawi-ah hong paipih in. Ai te teng khukdin thungetna nei ni. Vekpi in ah thungetna nei khawm ni. Van a mang a nungta kong biak uh Pa Pasian, tuni-in mawhni na tate na maipha nong ngahsak a, nangmah biakbuk ah hong puakin, nangmah min hong phatsak in, amah hoihnate nong kikupsak man ka lung uh a dam hi. Na minthanna hoihnate hong kiphat tawntung ta hen. Vantung na deihna kicin mah bang Pa aw, tuni-in ko mawhni na tate tungah zong nangma deihna hong kicingsak ta in. Kong paipih uh lungkhamna, sinkhamnate, lungnop tawldamna tawh hong laihsak in. Kong paipih uh mawhna khialhnate khempeuh ka Topa Jesu sisan manpha tawh hong sawp siang inla, taksa damna, kha damna, mawhmaina, lungnopna, suahtakna thupha mimal kim tawh hong tungsak ta in. Pa Pasian, tuni-in kote in ah nangmah biakbuk sungah kong tun uh hangin kote tawh kibang a hong tung zo lo ka et ka ngaih uh pawlpi mi pawlkhat zong om hi. A diakin damlohna hang tawh kihel zo lote adingin ah thu kong ngetsak uh hi. Aw, a min a kong lawh theihte sungah damlote, Nu Cing Khan Lun, Pa Mang En Khup, Nu Siang, Pa Thang Suan Deih Piang, Nau Lang Pu, Nau Mawite, Nau Huai Boih, Nau Thang Sian Van, Pa Zam Do Pau a kipan a min a kong lawh khak lo uh, hih lai mun a om pawlpi mite zongin, leitung bup tuam a om pawlpi mite khempeuh na vanglian khut tawh na vehsak inla, aw, amau natna ciatciat panin a tu mahmah in noptuamna ngah inla, sawt le dam siangthonate ngah in, lungdam kohte ci pan hong nei ngiat dingin ah na Sabbath damna thupha tawh hong tuamsak ta in. Mat le hen thuak ka unau ka sanggamte ading thu kong ngetsak uh hi. A min a kong lawh theihte sungah Lucas nu le pate ahi zongin, Pa Pau Bawi a kipan a min a kong lawh khak lo uh, aw, hih Malaysia gamah mat le hen thuak unau sanggam Zomipihte ahi zongin, Kawlgam sungah mat le hen thuak unau sanggamte, nangmah Kha Siangtho in na hehnep na khamuansak inla, aw, simmawh bawlsiatnate tawh kipan a manlangin cidamtang suahtak theih nading lampi hongsak in thupha hong piaksak ta in. Aw Pa Pasian, ka pianna ka gam uh Kawlgam adingin zong thu kong ngetsak uh hi. Pa aw, Kawlgam zingvai hong hawmsak mengmeng in. Aw, kumpi hoihte, makai hoihte hong pia inla, gam sung mite hong it hong vei makaite hong pia ta in. A diakin tu laitakin ah Kawlpi kimah Topa kikapnate om in, aw, khuasung mite, gam sung mite lau in ling in dipkuan ah patau in ah, aw, tawldam thei lo in om hi. Himahleh Topa, nangman amaute na kepbitsak inla, aw, thauhuih thautang lengkhialte, a puakkham thei bom lauhuaite, migilo buluh theite hong kipelhsak ta in. Pa Pasian, hih kidonate zong daih mengmeng theih nadingin ah, aw, thautawi kipawlna makai tuamtuam, thunei tuamtuamte na Kha Siangtho na hopih na thuhilh inla, aw, gam sung mite, khuasung mite hong it hong khual ngiat theih nadingun ah, amaute Topa nangman na hopihsak inla, aw, ka Zogam hong cidamsak inla, aw, gam sung mite suakta takin na sem in ah sangkah in, khualzin gamvak in nangmah bia om theih nading, ka Zogam uh Topa thupha ngah gam suaksak kik ta in. Pa Pasian, bek tham lo in ah hih ka belh ka gam, na gam uh ahi Malaysia gam zong thupha ngah gam suaksak in. Aw, thunei kumpite, uliante, makai khempeuh thupha hong piaksak inla, ko gamdang mite, a diakdiakin gambel mite, amaute in hong it hong vei hong khual in ah suakta takin nang semsak in, ama min hong phatsak in. Aw, ka om theih tawntung nadingun, aw, makaite thupha hong piaksak in ah, hehpihna deihsaknate hong piaksak in. Aw, ka omna innphual uah, ka nasepna mun uah operasite le Topa, migilote man thei in deihte hong kipelhsak ta in. Pa Pasian, bek tham lo in ah, cina luna teng kepsak ahi kumpi zato tuamtuamte le NGO zato tuamtuam nasem siavuan siamahte hong thupha hong piaksak in. Amaute in, aw, ko gambel mite ta bang nau bang kem hong khong don in ah, suakta takin ah Topa, amaute khut sung pan damna ka ngah ngiat theih nadingun thupha hong piaksak inla, kote belh ka muan ka suan uh ahi Zen Zoom a nasemte, kamphente, kipawlna Zoom a nasem siamahte, siate khempeuh zong thupha hong piaksak in. Amaute in ah mipite hong it hong vei hong khual in, aw, amaute han ah dam lote in damna ngah in, malen thuakte in suahtakna ngah in, nasep nei lote in nasep ngah in, UN ngah nai lote in UN ngah in ah, maban kikhakte ma hong in ah, aw, gam thumna lam ka zot mengmeng theih nadingun ah ka makaite tungah thupha hong piaksak inla, mipite itna hehpihna deihsakna lungtangte hong guatsak ta in. Pa Pasian, bek tham lo in ah, naupai nupite ading zong thu kong ngetsak uh hi. A min a kong lawh theihte sungah Nu Cingno, Nu Huai Tawng, Nu Lam Nu, Nu Ngai Boih, Nu Anna Kim, Nu Huai Kok, Nu San Nu le Nu Zam Nute a kipan min a kong lawh khak loh naupai nupite thupha hong piaksak in. A naupainate uh Topa cidampih ngiat in. Aw Pa Pasian, suah ni suah hun a tun dong kikemkhial, kidonkhial, kikhuai cih bang om lo in ah, aw, naunote in zong amau nute sung panin ah pumcing melcing khutkim khekim cidamdam takin hong suak ngiat theih nading thupha hong piaksak inla, MC painate, zato painate, hong siavuan siamahte maipha na ngahsak ta in. Pa Pasian, bek tham lo in ah tuni in zong ka sanggamte uh, na tanote, mithak pawlkhat nong puak man zong ka lung a dam hi. Ka sanggamnu Sian Nuam ahi zongin, Cinglekte unau teng thum ahi zongin ah, Sia Mungte innkuan ahi zong Topa thupha hong piaksak, a masuan ciatciat hong ompih in. Aw, diakdiakin hih Malaysia gam hong bel ding a hong pai na tanote, nasep hoih nasep phate pia in, Sabbath home nasepte pia inla, sumnu sumpate lam a innkuanpih a nu a va, a pa a unau sanggamte kemkhawm a vak zong in thupha hong piaksak in. Aw Pa Pasian, amaute masuan khempeuh na khut taklam tawh makaihsak ta in. Aw Pa Pasian, hih Malaysia gam a om na tate pawlpi mi khempeuh cidamna, ludamna, khansauna thupha hong pia in. Hih Malaysia leitangah sihna hanmual zuan kuamah ka kibehlap nawn loh nadingin, pawlpi mi khempeuh damna, hatna, khansauna, nuntak siangthote le pumpi kikepsiamna teng pia ta in. Aw Pa Pasian, pawlpi mite sungah nasep nei lo zong pawlkhat om hi, tuate nasep hoih nasep pha teng piaksak in. UN ngah nai lo zong tampi hong, tuate UN hong piaksak in, a ngahsate zong a falte tangthute hong hlem hong honsak, thupha hong piaksak ta in. Aw Pa Pasian, tuni-in ah kong biakpiaknate uh nangma mainuai a san thamcing a namting suaksak in. Hih biakpiakna sungah na galpa Daimangpa nasepna, a neu pen pan lian pen dong cimna, hapna, gamlumna, innkim innkiangah thunei gilo, veng le vak gilo nasepnate hong kipelhsak inla, hih biakpiakna khempeuh in kote dinginah nangmah sungah zung thukhakna, nangmah thupha sanna, a namtui a santham cing biakpiakna hong suaksak inla, hih biakpiakna sungah hong kisa ding late, hong kipulak ding nangmah kammalte sathau nong nilhsak maninah kote adingin nangmah hopihna uh ka zakna hong hisak ta in. Ka hun ka vai khempeuh na minthanna in gualzawhpih a thupha nong piak nang, muandang suan dang nei lo Jesu min bek suangin hih thute ngenin kia pung a hehpih in vanglian Topa Pasian aw. Kote hong thumna hong ngai in Topa, ko lam hong ngai inla, hong pian lungnopna. Amen. Eite aiawh inah a huam thu ngetsak Pastor Thum Hung tungah nakpi takinah lungdam hang. Tunah Pasian minphatna tunu a nemte tung panah Topa minphatna la ngai ding hang. Vekpi inah khutbetna tawh muak ziahziah ding hang. Topa sungah lungdam tawntung un, ama muanhuai bel tak hi. Jesu tawh lamton leng maw, i theih loh thute kithei, i tel loh thute hong lak, a ki-imcip thu lianpi, Topa nang le kei a ding hong pia zo hi. Topa sungah lungdamna tawh thahat kum i Topa ei hong pia zo hi. Topa sung om lungdamna, nopna, daihna, Topa mimal kim tung hong pia khin zo hi. Kei a lungkia kia ding hi keng ei, kei a thumthum ding hi lo, kei a tautau ding hi keng, kei a guallel ding hi lo. A gualzo ding mi ka hi, ka nei Jesu hangin maw, dam zo hau zo mi lawhcing mi ka hi ta. Topa sungah lungdamna tawh thahat kum i Topa ei hong pia zo hi. Topa sung om lungdamna, nopna, daihna, Topa mimal kim tung hong pia khin zo hi. zo hi. Topa sung aw, lungdamna, nopna, daihna, Topa mimal kim tung hong pia khin zo hi. Topa sung aw, lungdamna tawh thahat kung i Topa'n ei hong pia zo hi. Topa sung aw, lungdamna, nopna, daihna, Topa'n mimal kim tung hong pia khin zo hi. Topa'n mimal kim tung hong pia khin zo hi. Aw hoihtak le lamal hoihtak tawh Topa min hong phatsak tuni U Nem Group Topa Pasian in ah amaute kitangsap thupha hong piasuk ta hen. A za a ngai mimal kim ciat zong amah tawh kinai zaw semsem ding in ah Topa in mimal kim thupha hong piasuk ta hen. Tu-in ah sumpi hanthotna lamah pai ding hang a, sumpi hanthotna neihsa ding in ah ka Pu Mung Cial ding hang a, sumpi hong khonsak ding in ah Damansara panin ah Pa Lam le Maruri panin ah Pa Khup Cial ding hang a, sumpi hanthot sungin ah la hong saksak ding in ah Tang Thang Thang Sam ding hang. Tu-in ah sumpi hanthot, ka Pu Mung in ah sumpi hanthotna neihsak ding hi. Halleluiah. Malaysia khatvei ka tunna, hih lai-ah ZSC ah khatvei ka kikhopna, khatvei ka tunna, khatvei ka kikhopna sunsun ah hih bangin ah siate, upate, pawlpi mite in ah sumpi hanthawn dingin ah hun nong piak man un ah lungdam mahmah ing. Tua ahih manin ah, ko zing le thai ah ciah kik ding ka hih uh manin ah tawmcik vei khat hun hong la ding hi. Bang ci-a hih tak hong tung mawkmawk ka hiam? Mamte, ahih kei leh no gal hong tai maw? Ahih kei leh gam thumna mah pai sawm maw? Ko pai sawmna taktak pen gam lina hi zaw hi. Vantung hi zaw hi, a ci nuam hi. Ka cinopna bang hiam cih leh hih taka omte khempeuh zong a tua tak mah a lam en a, a om dimdiam hi a hang a, a lam en a, a kikhawmkhawm hi hang a, tua tak i tun theih nadinga lampi hong makaihpa a biabia, mate, a paipai hi hang cih pen i theihsa hi. Inah bang hang hih takah sumpi hanthawn a om thei ka hi uh hiam? Bang ci-a hih tak hong tung thei ka hi uh hiam cih khat ka gen ma inah kei tawmcik khat kong gen nopna ah, hun hong ngaisiam un la, hun zang dingte a hun tawm khat eusak pak nuam ing maw? Inah, sia ka sepna pen a masa inah Zampi hi. 1994 kum June kha ni 9 ni inah Zampi tung inah, Zampi ah kum 3 om ing. Tua lai-ah, tu laitakin ah zong, ka sang naupangte ci mai ni, ka pawlpi mite pawlkhat om hi, hiah Dimlun khawng zong mu ka hih manin ah lungdam mahmah ing. Mawte, tua khit ciangin ah, Zampi pan anlang pia ung inah, anlang ah zong kum 3 om inah, pawlpi mite ahi zong, sang naupangte zong hon khat om hi, mu ing, lungdam mahmah. Ahi hang amau tua hun lai-ah i sang naupang hi in tun, hih ci ettoh a om mawk ahi ve. Om ahih ciangin sia aw nong thei lai hiam a cihte, ken maw, hong tel nawn lo mai hi ve ngaw ci. Ci, bang hiam cih leh amau ei sang sang zaw ta e maw. Zong a mel uh zong na hoih ei ciah kikhel mang e. Tua ahih ciangin en tel lo hi hang. Tua khit teh anlang panin ah Sakollam pia ung leuleu inah, kum 4 Sakollam ah om inah, Sakollam panin ah zong ka sang naupangte, ka pawlpi mite zong tampi na mu kawikawi hi. Inah, tua khit ciangin ah, tua tak panin ah, Haicin ah kum 1 om ing. Haicin ah kum 1 om inah, tua khit ciangin ah Tahan ah pia ung suk inah, Tahan panin ah Kawlpi ah Seihkanta cih khawng e. Den ah, aw, hiah ka siapa cih mai ni. Ka sang naupang ei ve. Tun ka sang naupang khat, tua hun lai-ah ka sang naupang ahi hang tun ka siapa cih hi mai ve. Ko bel, ken a tua khawng a i sang naupang i cia Cin Khua Lian Thang aw ci tangtang. Cin Khua Lian Thang aw, bang cia tua ci na hiam i cih hi na. Tun bel no Sia Thang na ci uh uh na i ciangin kei zong Sia aw i cih kul ta e maw. Lungdam mahmah ing, ka sang naupangte hih bangin ah Pasian hong zatsak a, amau Pasian lam a kipiak pen kei ka muh ciangin ah ka lungdam mah in ah, ka lungdam mah bangin ah Pasian zong lungdam ding hi. Topa in minthanna in tangsak ta hen. Tua khit ciangin ah hih tak kong tunna uh bangci dan hiam cih leh, hiah ka pano Thang Lam Tung Pau, Siamah No Kekte, mate, in ah a tanu khat Lia Lian a cih pen hiah Philippines ah amau mopawi bawl ding ci-a hong sam uh ahi ve. Tua Kawlgam pana ei khasum sang kha cin bangci dan a hiah Philippines ah mopawi sim thei zawzen ding mate. Ahi hang den a i gen mah bangin ah, Sabbath School a i gen mah bangin ah, i Topa Pasian pen maw, um peuh leng aman lampi hong honsak lel hi. Amen. Upci taka um ding hi lele maw, si up ding hi mai maw. Mittaw sialkhau le ta, a man ahih nak le mittaw sialkhau le ta len ngeungau ding hi mai. Si up ngeu ding maw. Hong hihsak thei kente, hong hihsak zo kente cih ngaihsun lo ding, muanna nei ding. Mate, tua banga a bang hang hiam cih leh amah zaw in mual a kip mah banga i Topa kip hi. Mate, a kikhel ngei loh mah banga Topa kikhel ngei lo hi. Tua ahih manin ah Topa deihtak in ah um in ah muang in ah, amah khah kei peuh leng Topa in ah ei a ding i lampi hong honsaksak hi cih tua pen hong hanthawn nuam ing, hong bangci ding hi a, remind maw. Tua ahih manin ah kei pen tu laitakin ah Khaikam ah church pastor ka sep laitak hi in ah, khatvei ciangin ah hih ka bangci ding hi a, ka goh khawng ci mai ni hi, hih lu, i lu lam ci na mai ni mate. I caw, a yong caw lam ahi zongin ah, ahih kei leh, bang hi a, cipawng lam nop lo thei e. Tua pen khuante din ah, tua cianga ka ten cianga, din ah ka cih mopawi sim nuam kawm tawh, bangci ding hi a, khuan ka ten cianga, khuan ten ci mai ni, khuan ka ten cianga hi nawn kei in ah, khuan ten in ah, Zangkong ka paisuk sawm leh bang om hiam cih leh, gal kido ding hi ci. Kei sanga hih Malay lamte, US lamte, Zangkong lamte na tel zaw. Maw, ko a kianga, Khaikam a om hithitte pawl in bangmah phawk khol lo e, nuamsa mahmah lele. In a hiang amau hi tak pana lai mah na simsim uh in ah, tua tak cianga bang ci hiam cih leh, ka innkuante in ah bangbang hi ta leh, Friday ni in ah Tahan ah na kikhin suk in. Bang hang hiam cih leh tua gal hong om leh lampi hong kikhak ding in ah, na hong paisuk thei nawn kei lecin lampi kikhak leh Zangkong ah hong pai thei lo ding ci in ah, tua khit ciangin ah na zato zong kilak thei lo ding ci in ah, na mopawi sim ding zong kipelh ding hi ci uh ahi ve. Tua ciang ken a phamawh kei, na khat peuhpeuh Topa ap mai ni ci in ah, bangbang hi ta leh Friday ni kei om, tuate Sabbath ni hoih takin zang. In ah, tua khit ciangin ah Sunday ni pen kikhin suk e maw, kikhin suk. Bang hiam cih leh gal kido ding mah kigengen ahih cianga, den a innkuante a cian hong piang mah banga gal hong kido takpi leh lampi kikhak lian leh paisuk a paito ui nangawn kap uh ahih cianga maw. Tua ahih cianga bangbang hi ta leh kipaisuk kei leh vanleng le mah zong leisa ahih teh, a teng li teng nga pen ei a ding in ah mawk sup ding zong na kisam mahmah, kiphal lo mai ahih teh ci in ah, Sunday ni paisuk, tua takah Monday ni kei Zangkong flight tawh leng ding hi ta. Tua tak cianga ka paisuk leh a tua ni zan lian a, Sunday ni zan lian a gal kido takpi e. Kido ziahziah ta, a zingsang cianga den a ka cih dan a, a paisuk a paito om nawn lo maw. A paisuk a paito ka cih ciangin ah, Taikua panin ah Singnau ciang pen bel a paisuk a paito om nawn lo. Tahan sung khawng bel mi vakvak in, a hiang a palikte, galkapte zong vak in, khuasung khawng a thau khawng lawn ziahziah ta hi. Ka cihnopna Pasian in ah lampi hong honsak kei leh, tua takah va pai kei leng, mate, va pai khol kei leng, kei zong koimah a tung thei lo ding, hong kikhak bit ding hi ta. In ah, ci mai ni, tom gen ni in ah, Topa in ah tua tak panin ah hong puaksuk in ah, tua ciangin ah Tahan panin ah ka pai ni lian a, ka mai-a vanleng pen ki-cancel lailai. A laisai, hih vanleng ki-cancel lai mawk hi leh, kei a zong ki-cancel lai leh bang ci mawk ding ci. Dipkop pipi a bangmah bangbang hi ta leh paisuk teitei. a ka mai-a a si lian pen kicancel inah, kei ang kicancel lo ih cianga paisuk. Ka nungate zong kicancel lo ih cianga ko ka nunga site le ko si pen paikhawm. Pasian in thupha hong pia ka cih veve dan khat. Ka mai-a a pai dingte pen paisak lo inah ko a nunga a pai dingte pen hong paisak masa zaw maw, kei bel lamdang ka sak maw. Tua ni ko pai ni liana galkap vanlengte pen nih hong tung e Kawlpi ah. A khat pen bang hiam cileh hong leng inah kuaman man zaih lo ding. Kuaman inah video zaih lo ding. Kuaman inah post lo ding. Hih dan a vanleng ngakte a tu zihziah e. Tua hong kigen inah ka cinopna, tua dan ci mai ni. Inah haksa maw, tua taka kipan a kido a haksa mahmah inah. A hiang bangbang hi ta leh ka cinopna i biak Pasian mah ap leng, i vaiteng ap leng Topan lampi hong honsaksak inah tuni ciang dong inah Topan hong tonpih inah hih ciang hong kitung hi. Tua tak pan inah, bangci ding hi a, Zangkong pan inah ko Thai ah ka len uh ciang inah, dena ka cih, ka sang naupangte maw, ka sang naupangte ka cih ciang inah, Sakol lam ah ka sang naupang ngei ci ni maw, Sia Muanpite inah hong na dawn e, Thai, Zangkong pan Thai ka tun uh ciang hong na dawn inah, Muanpi inah hotel khawng na hihsak. Tua khit ciang Thai pan inah hiah bangci ding hi a, Philippines ah. Tua takah zong ka sang naupang ngei mah ahi, Zampite Kap Do Thang a ci. Amah doctor na kah e. Amau na om inah, ei a dinga nuam mahmah e maw. Pasian hong makaihkaih e. Tua takah mopawi khawng va sim inah, tua teng ka man uh cianga, tua tak pan inah ciah inah, Singapore tung. Singapore pan inah ka vak nading teng uh vak in zan nia, zing ciang inah Sabbath ahih man inah, Sabbath pen Singapore a tam lo ding. Malay ah bangbang hi ta leh, i mipihte, i sapihte, i thu up mipihte om ahih teh, Malay ah pai ni, tua takah Sabbath va tam ni ci-a kong pai uh hi a, zan inah Singapore pan inah hong tung ung. Inah hih takah zan nih zan thum khawng tam nung inah, tua khit ciang inah ko ka ciah kei uh leh, kei ka khuan zong a taktakah a bei hi inah. Dena ka cih mah bang a bang tun ka gen nop bang om hiam cih leh, na khat peuhpeuh pen Pasian ap ding inah, Pasian muang peuh le hang inah, Pasian ei a ding a hoih pen hong tangtungsak hi ka cihna. Tua gal kidodonate khawng pen a tamzaw a ding hoih het lo, ko a ding zong hoih lo mah. Ahi hang na khat peuhpeuh pen a hoih lo na pan inah a hoih thu bangci muh thei ding hiam? I lungkiat mahmah laitak inah bang, i lungkiatna pan inah bangci dan inah ei a ding inah mate positive lamah bangci lak thei ding hiam? Na khempeuh negative lamah mi khempeuh a muh laitakin en tua lak pan inah positive lamah bang la thei ding hiam? Tun gentehna inah gal kidodo kei leh ko hih takah hong pai thei lo ding e. Bang hiam cih leh ka khuan bei ta maw? Ahi hang ka khuan bei cianga, siate kia bangci, siate aw, kei ka ciah hang inah Kawlpi ciah thei lo ding, Khaikam ah ciah thei lo ding. Bang hiam cih leh gal kitai khin hi. Tua ahih man inah tua takah kei ciah ngam lo ding ka hih man inah Malaysia pai ding hi. Aina, Malaysia pai ding hi, Singapore pai ding hi, kici thei e. Tua khuasiat mana kei hih tak hong tung zong kici leng zong kici thei e. Ka cinopna a sia lak pana a hoih ka lakna. Topa Jesu'n bang na ci hiam cih leh, leitung a vak lai-in a nungzuite tawh bang na ci a leh, uisi khat mu hi ven maw? Uisi khat a muhte a nungzuite in bang ci, ai, uisi, uisi lua namsiasa mai ci inah a nak khawng hum ngeingai hi ci hi ve. Ahi hang Topa Jesu'n bang ci, a et ciangah, a lai hia uisi hoih si, a hapak sitset ci hi ve. Aina, a uih mahmah lak pan a hapak zong muh theih huai lai hi a ci nuam hi ngei. Gam hoih loh mahmah pan inah a hoih a ding inah ei a ding inah Topa'n bang hong musak hiam cih. Tua zong Pasian inah ei a ding inah a hoih lamin i muh theih nading inah i vek a ding inah zong tinkhansang hisak ta hen. Ka cinopna, tua bang gam a hoih lohte Pasian tawh i kinai zawkna mel zong ahi thei lo, ahi thei lua hi ve. Gam hoih mahmah le Pasian i mangngilhna mel zong Pasian in thei a, hong hoihsak lo maw? Mate, a hoih lamin ngaihsun leng, hih gam a hoih man inah kei Pasian tawh kinai zaw ing ei. Ok. hun tampi ong la kha ing inah, tu inah i sumpi hanthot lamah pai ni inah, ka cihnopna na khempeuh i nuntakna a hoih vive ang pai kenteh maw? A sia zong i tuahkhak hun om inteh, a hoih lo i tuahkhak hun zong om inteh, ahi hang tua lak mah paninah a hoih i muh theih nadinginah Topan thupha hong pia kim ciat ta hen. Mate lian 6 a neu 19. Ngecin ne in a kek seu theihna, gutate in luh in a guk theihna hih leitungah na sum uh khol kei un. Ngecin a nek theih lohna, a kek seu theih lohna, gutate in luh in a guk theih lohna mun vantungah note adingin kholzaw un. Bang hang hiam cihleh na sum omna uhah na lungsim uh om tawntung ding hi. Hih leitung i cih pen a kip khuapi hi lo. Eite i zonzon khuapi pen a kip khuapi hi. Tua ahih maninah hih leitung pen a kisia thei, a kekseu thei, a muat thei, a uih thei, a maimang thei leitung ahih maninah hih leitungah i sumte khol kei ni. Tua ahih maninah i sumte pen ngecin a nek theih lohna, a kekseu theih lohna, gutate in luh in a luh theih lohna vantungah i sumte khol ni cinah Lai Siangtho inah hong hanthawn hi. A telsiam dingin Topan thupha hong pia kim ciat ta hen. Thupha khempeuh pia Pasian cih Topa min phatna a ding lamen nei khawm ni. Thupha khempeuh hong pia Pasian, phat un leitung mi khempeuh aw, phat un vantung mihonpi in zong, phat un Pa, Ta le Kha Siangtho. Nungta tawntung van a mang kong biak uh Topa Pasian, lungdam ung ei Topa, nangmah in tuni-in na Sabbath ni siangthote nuamtakin hong zangsak a, Topa Pasian, tu-in a neihsa tawh biakpiakna ci-in ah sumpite kaikhawmin na mainuai ah kong ap uh hi. Topa Pasian, hih sumpite seh sawmduah seh khat ahi zong, sun sumpi ahi zongin, Dorcas ahi zongin, citpiakna anpham ahi zongin, anpal ahi zongin, lawmbawm ahi zong, suahnite a kipan Topa Pasian, gammial nasep nading sumpi ahi zong, a tuamtuamte khempeuh Topa, nangma khut sungah kong ap uh hi. Seh sawmduah seh khatte Topa Pasian, nangmah in thupha hong piaksak inla, a cian lai seh kuate zong Topa hong zekpih inla, nangma minthanna in ah Topa Pasian, ka neih theih nading uh ahi zongin, Topa Pasian, hih sumpite seh sawmduah seh khatte, anpalte mailam i sangin tamzaw kong piakzawh nadingun, zonna vainate a lawhcinna, mapai mazanna, daupainate hong piaksak ta in. A khia mimal Topa Pasian, nangmah in a zah 30, a zah 60, a zah 100 in ah hong lohsak inla, Topa Pasian, a sep a bawlnate uh ah Topa, nangmah in thupha hong piaksak inla, cidam ludam takin ah Topa, mailamah nangma tua lungdam ko biakpiakna le seh sawmduah seh khat a kipan sumpi khempeuh Topa, nangmah in hih sangin a tamzaw, picingzaw, lawhcingzaw kong khiatzawh nadingun, zonna vaina, khawhna tukna, khawina vulhnate khempeuh ah na thupha hong pia lai ta in. Topa Pasian, tua bek tham lo in ah, nangmah in hih sumpite a kizatna, a kizekna, a cing a kemte in ah, patau kangmei guta buluhte tawh zong kipel in ah, Topa Pasian, na min a thangsak, na gam a tangzaisak sumpite a suah theih nadingin nangmah in thupha hong piaksak ngiat ta in. Ka Topa Jesu Khrist min suangin hih sumpite nangma khut siangtho muanhuai sungah apin thu hong ngen ning, hong sang nungta kong biak uh Topa Pasian aw. Amen. Pasian min phatna hong neisakte le sumpi hong khonsak, sumpi hanthotna hong neisak i biak Pasian in ah thupha tampi hong piaksuksak ta hen. Tu-in ah pawlpi khangnote tung panin ah la pawl sam ding hang. Nak siam thei mahmah uh hi. Hih tengah zong a tamzaw mate ding nai lo, khangnote nakpi takin ah hanciam lai ding hang a, khangnote in ah Friday ni nitak simin ah i pawlpi ah kitangsam mate, nu le pate a ding ciam lodam nasep silbawl na nei nai lote a ding ah nasep ngah nading Sabbath off day ngah nuam napi a ngah nai lote tampi tak khangnote in ah thu ngen in ah a pauan nai lote ei khangnote in zong Friday ni nitak ta in ah khangnote tawh la sin in ah Topa mai zong khawm ni ci in ah khat vei pawlpi ai-aw le khangnote ai-aw in ah kong pulak nuam hi. A sa mimal kim khangnote le a za mimal kim Topa in thupha hong piaksuk ta hen. Tu-in ah i hunpi siangtho device lamah pai nuam hi manin ah i vekpi in ah ding limlim phot ni a la guai. Siangtho lamah pai nuam hi manin ah i vekpi in ah ding in ah kizia in ah Tuni in ah i siapa Sia Mang Pui sermon thulu pen suang tungah kilam in cih thulu tawh hanthawnna nei ding a, ama hong teel Lai Siangtho mun ahih leh James a lian 1 a neu 22. Na kizia kawmkawm vo maw, den ciang pen limtak i lungsim i pumpi a full a Topa ding ah zang nuam i hih manin ah kei tawh i simkhawm nop a le hun nei ding pa i Lai Siangtho bulphuh James a lian 1 a neu 22, nomau kikhem tawmin thu zak bek tawh maisak kei unla, na zak bangin zui-in sem zaw un. Simkhiat Topa, kammal Lai Siangtho Topa in mimal kim a ding thupha hong hisak ta hen. Tu-in ah Kha Siangtho le a zang ding Sia Mang Pui mawkna na khut beng ziahziah ni la guai. Hello. A kiza na. Hoih mate. Halleluiah. Hih ci banga note mai-ah ama thu tangko thei dinga hun pha le cidamna hong pia Topa tungah lungdam ko nuam masa ing. Bek tham lo in ah tuni i maithak muakna ka muh ahi, hiah Cinglekte unau le Lunbawite innkuan maw, hiah siapate. Nong kihel theih manun lungdam mahmah ung. Lunbawi bang pen ko sangkah khawm hi in ah, ka sangkahna vuah numei ah ka maingap pen amah hi maw. Tuni in ah cidam takin ah hong kimusak Topa tungah lungdam ko nuam ing in ah, ko pen Malaysia na om om lai ung ci hong gen nuam ing. Lai Siangtho mun khat hong sim ning. Mate a lian 7 a neu 24, 25, 26 le 27 na kimu thei in ah bang hiam cih leh, ka thuhilhna za-in a zui mi khempeuhte pen suang tungah a inn a lam mipilpa tawh kibang ding hi. Guah hong zu-in, tui hong khangin, huihpi hong nung a, tua inn a nawk gawp uh hangin suang tungah kilam ahih manin kisia zo lo hi. Hih ka thugente za napi-in a zui nuam lote pen sehnel tungah a inn a lam mihaipa tawh kibang ding hi. Guah hong zu-in, tui hong khangin, huihpi hong nung a, tua inn a nawk gawp uh ciangin a kisia hi. Tua inn naksiat mahmah hi, ci-in thu a gen hi. Hih pen Topa Jesu leitungah hong vak lai-a, a thugente a khupna. Topa Jesu leitungah hong vak lai-in ah a thu a gen ciangin ah mate, gentehna tawh thu khup den. Ahih kei leh i tel mite i a nungzuite ahih kei leh mihonte i tel theih nadingin ah gentehna gen den hi ci. Tu-in ah hih i Lai Siangtho simna zong gentehna mah hi in ah, bangteng a gen khit cianga a tel theih nading vua a gen hiam cih leh Mate a lian 5 panin ah, a lian 7 dongah mate, bang kimu thei hiam cih leh mualtung thuhilhna a kipatna, mualtung thuhilhna teng gen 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 in ah tua teng a tel theih nading tua gentehna tawh a thu khum hi ci. Bang teng hiam cih leh mualtung thuhilhna teng en pak leng a thulu ah bang teng hiam cih leh thuphate ci-in ah kha tawh kidim a zawngkhal kisate ci-in ah tua khit ciangin ah ci le khuavak, thukham tawh kisai, hehna tawh kisai, numei tawh mawhna tawh kisai, kimat kihenna tawh kisai, kiciamna tawh kisai, thukkikna tawh kisai, galte itna, citpiakna tawh kisai, thungetna tawh kisai, vantung sumkholna, dena siapa i hong sim maw, vantung sumkholna, pumpi khuavak, Pasian le leitung sum, midangte thukhenna, kinna le lunghimawhna cihte pen mualtung thuhilhna hi-in ah, a thulu hi-in ah, tuate a genna teng i a khup nadinga gentehna tawh hong gen in ah, tua ama thugente pen a zuite ahi a leh mipil suang tunga in a lam mipilpa tawh kibang in ah, a zui za napi a, a zui nuam lote ahi a leh sehnel tunga in a lam mihaipa tawh kibang hi ci-in ah gentehna in ah hong khum hi. Mualtung thuhilhna teng khempeuh bek Lai Siangtho a dang teng ci mai ni. I zui zo kei phial zongin ah mualtung thuhilhna teng bang pen limtakin ah zui zo in ah hi leng pen i Khristian nuntakna ah mite in Khristian i hihna hong thei dingin ah i gengen i paupau a kul se lo a, mite in Pasian hoihna i khuavak tungtawnin mu ding hi cih pen ka lametna hi. Lai Siangtho i sim ciangin ah bang hun le bang mun, bang thu tawh kisai a Topa Jesu ahih kei leh tua a ki-at hiam cih kan masa a mate, tua dan a i hih ding thupi sa ing. Bang hang hiam cih leh hih dan in ah i deihna khat pek pen simsuk in ah hi leng pen ei lungsim ah i deihna le a Lai Siangtho i deihna pen na kituak lo thei. Tua ahih manin ah a tawm penpen ah Lai Siangtho i sim ciangin ah mate, a lianbup ahih kei leh a nung a mai cih dan in ah sim thuah leng pen Lai Siangtho i deihna kitel in ah Pasian in bang sem dinga hong deih hiam cih pen bangci a kitel pha mahmah ding hi. Tuni in ah hun tawm khat lai in ah mate, tu-in ah nai 1 le minit 48 hi in ah, minit 50 in ciamteh leng. Hun tawm khat lai in ah Jesu suangpi tunga a kilam nuntakna cih thulu zang in ah tha la khawm leng U Thang, thu ngen ni. Itna hehpihna tawh kidim Topa, na mainuai ah kei a cingtak lo pen pilna siamna khat zong a nei lo a beel hawmpi na mainuai ah kong ding hi. Nangman hong zang in ah Topa, tuni a na gen nop thute mipi tungah nangman kei tungtawn in ah hong zang in, Kha Siangtho in hong ompih inla, hun khempeuh nangman hong kithuahpih ngiat in ci-in kong ki-ap hi. Jesu min suangin kong ki-ap hi, Topa Pasian. Amen. Lai Siangtho sungah i et ciangin ah suangpi cih a genna i muhnate ah en leng, suangpi cih a deihna pen bang hiam cih leh a kip a kho, a muanhuai a citak cih a gen nopna hi den hi. Den a i lesson ah zong en leng Zion mate, Zion pen bang hiam cih leh a kip tawntung a muanhuai ci-in ah lesson ah kimu thei hi. In ah i la, den a la hong kisate hi ta leh, siapa i sumpi hanthotna hong gen thute hi ta leh, kei a dingin ah manpha mahmah hi. Tuni in ah a diakdiakin maw, bang hang hiam cih leh kei kong genna pen kicing lo ding. In ah nomau na tel theih nading vua tuate in ah hoihtakin a thute na ngaihsun kik in, siapa i hong gente na ngaihsun kik le uh cin, hih kong thugen nopte tawh kituak mahmah in ah mate, in ah hong huh mahmah ding hi cih hong gen masa nuam ing. Tui hong dawn phot ning ei. i maih hoih tak ei maw. Ging khempeuh kiza ziauziau hi lo maw. Ei teng lakah pasalte ci deuh ni na maw. Inn lam hi, Malaysia khawngah nasepna construction cinah inn lam khawng, inn a lamte nasep a sem ngei khawng i om kha tam maw? I om kha ka le pen tel mahmah in hong um ing. Bang hang hiam cihleh inn a lam uh ciangin ah mate hi, khuapi khawngah Malaysia bek zong hi kei inah khuapi ah pen hi, shopping mall te khawng ahi zong inah inn, tuna i om omna apartment golpipite a lam uh ciang inah a nuai tosuk inah foundation maw, foundation dingah a kip theithei ding, a hoih theithei bawl inah hun tampi, sum tampi le tha tampi bei inah na bawl uh hi. Bang hiam cihleh inn a lam ding uh ciang inah, a pualam pana a kimuh theih loh nadinga sik kang khawng tawh um inah mate a inn lamna huang te uh. En bel bangtan to hiam bel thei kei hang, ahi hang inah amau thei zaw in cin, cini a lam ngeiten thei ding ka cih mah bang inah, tosuk inah a kip theithei dinga sik lompi ahi zong, cement te, concrete te tawh lam inah tua dan ah a kip theithei ding inah bawl uh hi. Tua ahih man inah kum za valval bang tui dan a om hang inah bangmah ci lo. A tunglam pen a lui pian a le a za khawng zut puah kik, ahi hang inah a nuai lam pen kipuah kik kik nawn lo hi. Tua pen foundation i a thupitna hi inah tuni a i gen nop ahi. I foundation ding inah Jesu suangpi hisak leng kisia kikkik nawn lo ding, kibawl kikkik kul nawn lo ding inah huihpi, guahpi, tuihualte in hong nawk hang inah, kisia lo inah puk lo ding hi hang. Tua thu tawh kisai tuni inah a gen nuam hi hang. Ei lamah pen ahi a leh inn khawng i lam ciang inah bang ci hiam cihleh a khuam kiphutsuk ziau in ko khamtung lam bang mate Kawl khawng a bel thei keng, ahi hang ko khamtung lamah inn khawng a kilam ciang inah khuam kiphutsuk inah inn kilamto inah kizo ziau e maw, kha khat sung khawng, kha khat sung zong hi lo, a manlangte bang lettamate khawng in ahi cianga, ahi hang inah hun tam kipia zo lo, sum le pai tampi kipia zo lo ahih manah kip lo zaw pah maw. Inah guah hong zu inah tui khang ahih kei a leh huihpi khawng hong nun ciang inah khat veivei a kip lo deuhte, a lui deuhte bang kisia thei, puk thei cih dan ah om thei hi. Tua bek hi lo, ciamnuih cihtakin a gen ni ci leng, kumpi lam panin a huhna khawng i ngah ciang khat veivei gam hoih lai bang huhna khawng kingah thei. Huhna khawng kingah thei inah sang inn ding, ahih kei a leh, bangteng lam bawl nading, lei bawl nading cih dan khawng huhna kingah thei ven maw. Khua lama i om lai. Gentehna teng 100 bang i ngah a leh i gentehna maw. Inah a sumten pen Yangon khawng, Naypyidaw khawng pan hong pai ahi tam thei lo. A sumten pen lamsap nei ahi tam. Lamsap kul ahi tam. Mawtaw tuan man, vanleng tuan man piak kul ahi tam a sumte a ding inah thei lo. Hong ki-eu toto, hong ki-eu toto inah a mun ko nesat lam bang hileh a mun hong tun ciang inah seh thum suah seh khat, seh nih cih khawng bek hong om lai. Bang hang ahi na om vua le? A nasemten lamsap na la lai tam mate. Bel thei khang inah i ngah zah ding pen kingah lo. Ahi zong tua pen a lam ding taktakten pen a ciat lai zah zong hong zang zo lo, hong zang nawn lo inah a lamten pen amau deih zah, amau hoihsak zah, a bei dinga hong lam ziau inah inn khawng, inn hi lo, gentehna in lei ci ni ei, lei. Mi khua khat le khua khat a kikalah lui a gol deuhte om a leh tuate a dinga lei khawng huhna khawng pai thei inah tua pen amau a man zaih a kilam mah hi cih a lahnopna uh ah om ziau in ah, a foundation pen ci mai ni, hoihtaka bawl zo lo, hoihtaka bawl nadinga a sum pen tua lai-ah zang khin ngam lo, amau a dinga zong deih ci mai ni. Tua ahih cianga kip zo lo in ah lei bang pen kum 5 a khan ding haksa mahmah hi, khamtungah pen maw. Bang hang hiam cih leh guah hong zu in ah tuite hong khang in ah, tua tuite in ah tua leite a nawk ciangin ah bangci tai in ah kum 5 a khan ding pen haksa mahmah. Tua dan mah in ah a foundation pen kip lo ahih manin ah, leite, lampite kisia pahpah maw. Tua dan hi. Jesu in hih lai munah a thugenna nam nih, inn lam nam nih na gen in ah, bang hiam cih leh a thugente ngai in ah a zuite, a thugente za in ah a zuite pen suang tunga a kilam, mipilpa in suang tunga a lam mipilpa ci-in ah na ciamteh in ah, tua khit ciangin ah za napi in ah a zui lote ahi a leh sehnel tunga inn lam mihaipa tawh kibang hi ci-in ah na ciamteh hi. Tua hi leh bangci bangin ah mipilpa hi thei ding, bangci bangin ah suang tunga inn lam hi thei ding hiam cih ensuk ni maw. Topa Jesu leitungah hong vak lai mah bangin ah hih lai-ah tu-in ah a thute za a, a zuite ciam in ah mihing pumpi tawh bel amah hong vak nawn lo ci ni ei. Mihing pumpi tawh hong vak nawn lo in ah i bil ah zong amah tektek in hong gen nawn lo, thu hong gen nawn lo, thu hong gelh nawn lo hi. Ahi zongin ah ama hong hilh thute i zak den theih nading, i ngaih den theih nadingin ah bang om hiam cih leh, i theihna bang om hiam cih leh, Lai Siangtho hong nutsiat maw, Lai Siangtho hong koihsak in ah, tua pen nisim a i sim den ding, tua bek tham lo in ah thu ngen den ding, tua khit ciangin ah Pasian thu a kigente, Pasian i Lai Siangtho thu bulphuh ngiat a thugente i thugente ngai in ah, tua hi leh ngai ding in ah zui thei hi leng, tua hi leh suang tunga inn lamte hi thei ding hi hang. Mualtung tu-in ah Jesu hong vak nawn lo bek tham lo in ah, nidang a hong vak lai, Topa Jesu leitung a hong vak lai a ama i vakvakna i cih ahi Israel gam, Palestine gamte bang pen en leng tun galphual suak ta maw. Hong vak nawn lo lua kisa, amah om nawn lo lua kisa ci mai ni, a pumpi in ah, tu-in ah galphual suak in ah Israel le Hamas ci-in ah kido, sorry, kido in ah, hih dan ah galphual a suak hi ta hi. Tua lai mun a mualtung thuhilhna a zat ahi mualte, luite, tuite, mual le guamte khempeuh pen tu-in ah galphual a suak hi ta hi. Lai Siangtho i sim ciangin ah zong mate, Topa i hopihna aw a za ngiat dingin ah ki-ap kawmsa in ah i sim ding, tua thupi sa ing. Pasian in kei a dingin ah bang hong deihsak hiam, bang zui dingin hong deih hiam ci-in ah ngaihsun kawm a mate, lungngai in ah kikhel nading mun a om a leh zong kikhel, zuih ding a omnate ah zui cih dan ah i hih ding thupi mahmah hi. Tua hi leh ama deihna bangin ah zui a, suang tunga inn lam, suangpi tunga inn lam, suangpi tunga a kilam nuntakna bang a neite hi ding hi hang. Halleluiah. Lai Siangtho sungah en leng Luka a lian 19 a neu 8-na ah bang kimu thei hiam cih leh, Zakhe i thu tawm kimu thei in ah, tua lai-ah a Lai Siangtho in hong sim ning. Tua ciangin Jesu in ama kiangah, tu-in hih in, a giatna. Tua ciangin Zakhias dingin Topa kiangah, Topa aw, ka neihsa a kimkhat mizawngte tungah ka pia ding a, ka pia ding hi. Mi khatpeuh khemin a na ka laksak leh a zah li-in ka loh ding hi, a ci hi. Hih pen Zakhe pen a tangthu i theih tek hi maw? Siahdong, nidang lai-a ei Zogam ah zong, ukpite hun lai-in ah siah kipia in ah siah tung siah phei cih khawng om ahi ve mate. En bel, a vekpi in ah thei kim kei ni. Ahi hangin ah tua dan pian hi ding ahi ve, Zakhe zong. Siahdong hi in ah ukpi khawng hi ding ahi ve, ci mai leng. Hi in ah a hau mahmah khat hi. Ahi zongin ah Jesu tawh a kimuh ciangin ah a nuntaknate kikhel in ah mizawngte a neih zah, a neih lang, a neih zah i a langkhat pen mizawngte huhna in zangin ah mi na a mawkna a laksak a leh a zah li a lohkik dingin kiciam hi. Tua pen Jesu i deih, Topa i deih kikhelna hi in ah tua pen suang tunga a kilam nuntakna nam khat mah hi cih tuni in ah, tua zong gen nuam hang. 1834 kum in ah Mangkangte Edward Mote a kici mi khat in ah la hong phuak in ah bang la hiam cih leh, keimah ka muanna a suangpi Jesu si le sianthona hi. A dang thu teng ka um ngam kei, Jesu a min bek ka um thei, ci a khatna. Ciangin ah a sakkikna ah, keima dinna Jesu suangpi, omna dang teng sehnel bang hi, omna dang teng sehnel bang hi, ci. Pa Mung in bel a la in lot ngai inteh. Mate Pa Mung in ah den ciangin ah tawpna la in san in ah hih pen man mahmah hi. Jesu i omna, Jesu bek a kip hi in ah mun dang khempeuh, omna dang, kingakna foundation dang khempeuh pen sehnel banga a beimang ding, huih hong nungin guah hong zuk ciangin ah a beimang ding khat hi in ah, pilna, siamna, hauhna ahi zongin ah minthanna khempeuh pen hong beimang ding hi. Pilna siamnate pen khan kikhom lo. Gentehna in ah, gentehna zong ci kei ni. Pilna khat pen, i nuntak sung kikhom lo thei. A kia leh hauhna khat pen i nuntak sung zong kikhom lo thei. I nuntak sung i khom zenzen a leh zong tua hauhna in i sih nading hong tawnsak thei maw? I hauh luat mana a si zong om thei. Gamtat sia, gamta in ah sum le pai kisam lo, Pasian kisam lo ahih cianga tua in ah, sihna hong tun thei cih om thei in ah, Jesu bek, Jesu suangpi bek a kip hi cih tuni in ah gen nuam lai hang. In ah, tu in ah a nihna, a nihna, zanapi a a um lote cih thu tawm khat gen nuam lai hang. Bang hiam cih leh Topa Jesu in ah a thugenna ah, ka thugente zanapi a a zui nuam lote pen sehnel tunga inn lam mihaipa tawh kibang hi na ci hi. Mi tampi in bel hih lai munah a zak ciangah bel a zakna uh kibang, a zakna uh kibang, a zak thu uh kibang hi ta mah leh amau a zui loten pen zui nuam lo, a zuih dinga zong ngaihsun lo pawlkhat om thei hi. Lai Siangtho ah, Mark a lian 6 a neu 20 en leng kua thu kimu thei hiam cih leh, Bang hang hiam cih leh Johan pen a thuman mihoih khat hi ci-in Herod in ngaihsun ahih manin amah zahtakin siatna a thuak ding panin hu hi. Ama thugente in a lungsim nuamsak lo hi. Ahi zongin a thugen za nuam veve hi ci. Herod pen, Herod kumpipa pen, tua tuiphumpa Johan i hun lai-a a ngawng a tansak Herod kumpipa pen mawhna nei in ah, bang mawhna nei hiam cih leh a sanggampa, a naupa Philip i zi, a min pen Herodias hi in ah, Herodias, Herod kumpipa le ama min Herodias, a min uh bang kinai zawzen ei maw. In tua tawh, tua a naupa i zi hi in ah, tua nu pen aman laksak in ah tenpih hi. Tua banga mi muhna ah a kilawm lo a, a om ngam kumpi hi napi in ah, bang hiam cih leh Pasian, Johan i thugente pen ngaihnopsa maw, ngainuam mahmah hi ci. In ah ngainuam in ah thuman, a thuman mi khat hi ci ahih manin, ci-in ngaihsun ahih manin ah haksatna tuah dingna ngawn panin ah honkhia zel. Ahi zongin ah a ngaih bek ngai in ah a thute pen, a thugente ngaihnopsa, a lungsim zong nuamsak lo, ahi hangin ah kikhel sawm ngiat lo. Kikhel sawm lo ahih manin ah, bangci a, a zi tawh tua dana mi zi, a sanggampa zi a tenpih pen kikhel sawm lo in ah, tua hi napi in ah bangci Pasian i thute Johan in a gen ciangin ah ngaihnopsa hi ci. Bang hang hiam cih, bang hiam cih leh kikhel lo ahih manin ah Herodias in ah Johan in tua banga a gengen ciangin ah, tuiphumpa Johan in tua bangin a gengen ciangin ah mudah in ah a ngawng tan dingin ah a sawl ciangin ah aman zong kham nuam in ah, amah kumpi ahih manin ah phal nuam lo hi leh zong a hu thei lua hi. Hi ta mah leh tua bangin ah hu lo in ah Johan in ama hangin ah sih lawh hi maw. In ah Pasian thu pen zaza ahi hangin ah i zuih kei a leh pen bangci suang tunga, sehnel tunga a kilam in tua tawh kibang lel ding hi. Huih hong nun ciangin, tuipi hong khan ciangin le guah hong zuk ciangin ah kisia ding hi cih maw, tua kitheisak nuam hang. Zuihna om lo a, a zakna bek pen a mawkna hi lel hi. Gupkhiatna pen Pasian kiang pana hong pai, Pasian hehpihna tawh, upna tawh, Pasian hehpihna hanga upna tawh i ngah hi in ah, ahi zongin tua upna i gupkhiatna pen a gah i ngah theih nadingin ah sepkhiatna tawh i lah kisam mahmah hi. Efesa a lian 2 a neu 8 le Efesa a lian 2 a neu 10na hong sim nuam ing. Note upna hangin Pasian in hehpihna tawh hotkhiatna a ngah na hi uh hi. Note thalawhna hangin a ngah hi loin Pasian hong piak khong ahi hi. Efesa a lian 2 a neu 10na ah, eite a hong bawlpa pen Pasian hi a, Jesu Khrist tawh a kipawl dingin, i kipawl ciangin i nuntakna ah gamtat hoih a nei dingin a hong bawl i hi hi. Hih pen eite omzia dingin a ngaihsut kholhsa ahi hi. Gamtat hoih i neih ding pen Pasian in a na ngaihsut kholhsa hi ci Lai Siangtho in. Efesa a lian 2 a neu 10na maw. Hi in ah, nisim pongmana kikhawm, humsel pai, sawma khat khia, pongman khia, sumpite khia cih pen hoih lua, hoih mahmah maw. Ahi zongin ah tua bek pen kicing lo in ah Pasian tawh kizom ngiat a, Pasian sungah zungthuk kha a, ama sungah po ngiat in ah ama tungah a kilam ngiat i hih ding pen tua pen Pasian i hong deihna hi. Hih lai-ah, Topa Jesu in ah inn a siasak thei, inn a siasak thei pen namte hong gen in ah Lai Siangtho i simna ah bang hiam cih leh, bang tengin inn kisiasak thei hiam? I Lai Siangtho simna i phawk lai na leh guah, tuihual le huihpite in inn kisiasak thei hi, inn susia thei hi ci. Khristian i hihna hang le piangthak khin i hihna hangin ah i nasepna ahi zong, i nuntakna ah senpi den ding, lem den ding cih pen om thei lo hi. Khat veivei ciangin ah huihpi hong nung ding, khat veivei ciang guahpi in hong nawk ding, khat veivei ciangin ah tuihual in hong nawk ding hi. Ahi zongin ah khat veivei ciangin ah a vekpi a kigawm tuihual, huihpi, guahpi kigawm in ah hong nawk hun om ding hi mate. Dena siapa in hong gen in ah, tua banga haksatna i tuah ciangin ah a sia lam bek ngaihsun lo in ah a sia sung panin ah a hoih i ngaihsut theih ding, a negative panin ah positive i ngaihsut theih ding ci-in ah hong hanthawn hi. Tua pen tua kong gen nopna tawh kituak mahmah hi. Tuihual, guahpi, huihpi cihte pen hih lai muna i Lai Siangtho simna ah Topa Jesu i gentehna hi in ah, bangte hiam eite i nuntakna ah a tuihual tektek in hong nawk kei zong, a tuihual taktak, a huihpi taktak in hong nawk kei zongin ah i nuntakna kha thu ah ci ni ei, bangte hi ding hiam cih en leng in ah, i mimal nuntakna pen i haksatna kibang lo ding. Khat a dingin a haksa mahmah pen khat a dingin ah zong na baih thei. Khat a dingin ah a haksa, a baih mahmah pen khat a dingin ah zong a haksa mahmah khat na hi thei. Tua ahih manin ah i haksatna pen kibang lo ding. I tuihual, i huihpite pen kibang lo ding hi. Pawlkhatte a dingin ah sum le pai haksatna, pawlkhatte a dingin ah damlohna a tuamtuam, natna satna, pawlkhatte a dingin ah nasep senpi lohna, pawlkhatte a dingin ah innkuan sung nop lohna, innkuan sung senpi lohna, ahi zongin ah it le ngaihte i nutsiatna khawng zong hi kha thei ding hi. Ahi hangin ah tua bang i tuak ciangin ah mate, Jesu sungah kilam in ah, ama sungah zung thuk kha taktak hi lehang tuate in ah hong nawk zo lo ding a, suang tunga inn lampa bang ding hi hang. Mi tampite in, Topa aw, na nung hong zui den nuam ing, bangbang ka tuak zongin nangma nung bek hong zui ning, nangma nung bek hong zui den nuam ing, ci-in ah gen thei zel hi. Ahi zongin ah bangci, haksatna, gim, haksatna, natna satna a tuah uh ciangin ah, no, bangci ahi a, taisan, nungzuihsan thei zel, nungzuih lo in ah, nungkiksan maw, nungheisan thei zel uh hi. Tua pen bang hanga tua dana om thei hiam cih leh, a kam in ah Pasian hong zui nuam ing, Topa hong zui nuam ing a cih hangin ah, ama nuntakna pen Jesu sungah kilam lo, Jesu suangpi tungah kilam lo ahih manin ah tua hangin ah tua banga om thei zel hi. Lai Siangtho simna i gen ciangin ah, Lai Siangtho sim zong pen ei hih lai-ah a kul dan pen mate, mi a picingsa teng Lai Siangtho nei lo i om hi a, om lo ding mate, om kei ni. Ahi zongin ah i neihna bek tawh kicing lo in ah, Lai Siangtho bel nei, ahi hangin ah mun khat ah lai, tautung khawng a koih ziau, tua dana i om khak a leh tua i et kei a kipan maw, Lai Siangtho simna i neih ngei kei a leh pen, suangpi tunga inn lam i hih nading haksa mahmah ding hi. In ah Lai Siangtho i sim zel ding kihanthawn nuam hang. Tua bek hi lo in ah i sim ciangin ah thungetna tawh Pasian in kei a ding bang deih hiam ci-in ah thungetna tawh ki-ap a i Lai Siangtho i sim ding tua zong kideihsak hang. Tunan pen hun nunung hi ta in ah i kim i pam i zakna khempeuh ah gal gimnam, Russia le Ukraine, Israel le Hamas, tua bek tham lo Kawlgam mahmah zong mate, Kawlgam ah pen Kawlgamte le kuate hi lo, Kawlgam ah bel galkapte le mipite hi mai. In ah tuni mahmah zong Kawlzang sung tengah vanleng tawh tha bom khawng khia ziahziah ci-in ah, dena i kikhop ma khawng a tua dan khawng kiza. In ah haksatna leitung hi in ah hun nunung lua ta. In ah Tua ahih ciangin ah Jesu suangpi tungah i kilam kei a leh tuate in ah i nuntaknate hong bei le pen bangci, hong nawk, haksatna in hong nuk ciangin ah bangci dingtang zo lo ding hi hang. Tuni-in ah i ngaihsut dingah Jesu suangpi tungah i kilam hiam? I nuntakna i kilam hiam? Ama sungah i zungthuk kha hiam? Cih ki-et cian kawmin ah Jesu suangpi tungah a kilam ciat dingin Topa'n mimal kim thupha hong pia ta hen. A tawpna Lai Siangtho mun khat hong sim nuam lai ing. Koi-ah kimu thei hiam cih leh i thubulphuh ahi Lai Siangtho James a lian 1 a neu 22na pan 25na dong sim ning. Nomau kikhem tawmin thuzak bek tawh maisak kei unla, na zak bangun zui-in semzaw un. Mi khat in thu a zak bek tawh maisakin a zakna bangin a zuih kei leh limlangah a maitang a ki-en mipa tawh kibang bek hi. Limlangah a ki-en mipa in amah hoihtakin a kimuh khit ciangin paikhia a, bangci pian ka hi hiam cih a mangngilh pah hi. Ahi zongin mite a suaktasak thei thukham cingtak hoihtakin a et khit ciangin a thu ngai-in a mangngilh pah hi loin hoihtakin ngaihsun tawntungin a zuite pen a sepna khempeuh uh ah Pasian in thupha a pia ding hi. I simkhiat a kammalte Topa'n thupha hong piaksak ta hen. I zaknate a za maimai leh, tua dana i zak khit ciang a koih ziau, limlangah a ki-en ziau bang hi loin ah, za in ah limlangah ki-en in ah tua tungtawn in ah a zui a, a kikhel ahi ngiat dingin Topa'n thupha hong pia ta hen. Amen. Lungdam. I nisim nuntakna ah zuih theih pah ding tawh han hong thawn i siapa tungah lungdam mahmah hang. Topa'n i mailam hunah i siapa hong zasak semsem ta hen. Tunah tunipi a i hunte themcik pulakna hong nei nuam ing. Sabbath School sumpi pen 200 le pek 5 le pia 50, device sumpi 310, Mimal kim Topa'n mailam hunah sepna bawlnate ah daupai lawhcinnate mimal kim tungah hong piasuk ta hen. A pia zo semsem dingin zong Topa'n ah phalna lungsim guansuk ta hen. Tawpna la dingin ah lamakai pan ZBC 320 na zong kholhsak hen la. Tunipi in ah, tuni in ah i hunte a picin theih nadingin ah a mun a mual veng tuamtuam pan ah biakinn siangtho hong zuan Pasian tanu tapa mimal kim Topa'n thupha hong piasuk ta hen. Tua bek tham loin ah bus hong vansakte, Setapak, Sirikuching, Maruri bus hong vansakte bek tham loin ah i biakinn siangtho sungah limtak i tut theih nadingin ah tutphah hoihtak le sualte limtakin hong mawpsak a tutphah hong gualsak khangno mimal kim Topa'n thupha hong piasuk ta hen. Tua bek tham loin ah an lim mahmah hong huansak Nu Vung le Sian Muan nu tungah zong nakpi takin lungdam. Tua bek tham loin ah media hong sepsak, sia hong sepsak, lamakai hong sepsak le music hong tumsakte bek tham loin ah choir hong saksak khangnote, device sungah la hong saksak Tun U Nem le Tang Thang Thangte unaute hi le pulpit hong luahsak upate siate tungah i mimal kim tungah biak Pasian in thupha hong piasuk ta hen. Tua bek tham lo tuni in ah a thuphit phadiuh diakin ah i pakte a hoih mahmah hong suansak mate. Nu Zo Ngek, sorry. A lawmten pasal nei kim ta cia nu ci, sorry peuhmah. Siamah Zo Ngek, hehpih takin hong ding o, tuni pen ama birthday hi maw. Hehpih takin nau tawi in ah mailam hun ah kum sim, kum sim in ah birthday te a dawn zo ding le a bawl den zo ding in ah Topa'n thupha hong piaksak ta hen. Hih hong suang pakte bangin ah a palh siuhseuh zo ding in ah a nuntakna Topa'n hong makaihsak ngiat ta hen. Tua bek tham in ah hih Malaysia mate ZAM ah tua tak palai ah panmun a let laitak hi in ah i pawlpi sungah damlote khong amah le amah na contact un. A zenzen in ah hong limho kei si e na cih bua leh kei ZAC pan hing na ci ngiat leu cin ah vei tak le deihsakna lainatna tak tawh maban hong zomsak ding hi. Tuni in ah i hunte hong gualzawhpih, Divine Service, Sabbath School hunte, Divine Service te hong gualzawhpih i biak Pasian in ah minthanna pahtaina tawh tawntung ta hen. Mimal kim tungah Topa in ah damna, lungnop sihnopna, tawldamna teng piasuk ta hen. Tu in ah lamakaipa lamakaihna tawh Divine Service a hial bawl hi ni. Hai le guai, hun khakna la i din lamin a sa khawm hi ni. Keima ka muanna a bulpi Jesu si le sianthona hi, a dang thute ka um ngam kei, Jesu a min bek ka um thei. Keima rinna Jesu suangpi, omna dangte sehnel bang hi, omna dangte sehnel bang hi. Khuamial in a mai liah ciangin a hong hehpihna kan muang ding. Huihpi nakpi a nun ciangin mun lian a sung a sikip khia. Keima rinna Jesu suangpi, omna dangte sehnel bang hi, omna dangte sehnel bang hi. Khuamial thutakte a masi tuipi lai ka muang ding hi. Ka kimkawtte a siat ciangin ka muanna i Jesu Topa. Keima rinna Jesu suangpi, omna dangte sehnel bang hi, omna dangte sehnel bang hi. Pengkul awtawng a pai ciangin amah mai-ah ka ding nuam hi. A hong siangthosak khit ciangin mawh nei loin ka om ding hi. Keima rinna Jesu suangpi, omna dangte sehnel bang hi, omna dangte sehnel bang hi. Thungen ni. Topa, tuni in ah kicingtakna nei het lo in ah na mai nuai-ah thute gen in ah Topa, nangma sungah a kilam nuntakna cih tawh ka kihanthawn uh hi. Ka kihanthawnnate uh Topa nangman a zui a zang siam dingin na ta mimal khat kimciat thupha hong pia in. Topa, tu-in hih tan ciang hunte nong zawhpih manin lungdam ung. Hun om lai khempeuh nangman hong gualzawhpih inla hong makaih ngiat in. Hun omsate nong zawhpihnate hangin lungdam thu ko kawmin ka nuntakna ka hun le vai khempeuh uh Jesu min suangin na khut kuak muanhuai sungah kong ki-ap uh hi, Topa Pasian aw. Amen. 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 Mai hun seh nang nei pak ning maw? Mai hun ah Divine Service ah chairman hong sepsak dingin ah Pa Nang Lam Kim, lamakai hong sepsak dingin ah Pa Do Lun Mung, khukdin thunget a huam thunget neihsak dingin ah Elder Thual Lian Thang, sumpi hanthawn Pa Sawma, sermon hanthotna neihsa dingin ah Pa Cin Khua Mang, mai nipi ah zong hih sangin ah a tamzaw semsem a kikhawm kim theih ciat in ah Topan cidam lungdamna, sepna bawlnate ah mazatna, matut zawhna mimal kim tungah hong piasuk ta hen. Hale guai, tawmvei cik aw. Gamlum nai kei pak nei, tawmvei cik. Tuni biakpiaknate hingsuah mahmah, na nuam mahmah ei. Naupangte zong a kal